saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba wa Tindanda. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ayĩũsomea maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtũkũelesya syĩndũ mbingĩ, syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Spika Wetangula kũtw'a Kenya Kwanza nĩyo ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ ũvathũkanu na ũtwi wa koti. Ekali ma Nũũ kũkwata mbau kwakwa kwa kĩsese kya volisi kũmina ngusanĩsyo Kitui na kaunti ya Tana River. Ekali ma Mũlango kũtana ĩtina wa kũnewa ĩtinga ya kũtema nzĩa, malalamĩka kwa ĩvinda mayĩna maendeeo. Na ene nthĩ kũlalamĩka ngalĩ sya ũkui nĩsiũthĩnw'a nĩ kanzũ kĩaonĩ kya Ol Donyo Sabuk mũvakanĩ wa Masakũ na Kiambu. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula nĩwavũthĩĩsye ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ wa na kũtangaasa Kenya Kwanza ta ngwatanĩo ĩla yĩ ayumbe aingĩ mbungenĩ kwĩanana na livoti ya mũandĩkĩthya wa syama. O na ũu wĩ o vo, ayumbe ma Azimio nĩmavũthĩĩsye ũtw'ĩo ũũ vala maweta nĩmekwosa matambya ma kĩ-mĩao kũatĩanĩa na ũtw'ĩo ũũ, na oyu nĩmeũtelemya kũmwĩkĩa kĩthiminĩ Spika Wetangula wĩ vo mũvango wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ. Benjamin. Spika mbungenĩ nene Moses Wetangula nĩwakinyangĩa nthĩ ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ ũla ũnanengete Azimio ũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ, vala waĩkĩĩthya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyo yĩ na ayumbe ala aingĩ 165, nayo Azimio yĩ na ayumbe 154 kĩ-mĩao kwĩanana na livoti ya mũandĩkĩthya wa syama. A simple calculation of the cited numbers with reference to the communication and coalition agreements received from the Registrar of Political Parties indicates the cumulative number of the members of the constituent parties of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party and the Kenya Kwanza Alliance as follows. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members. Arising from the foregoing, the Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House. Wetangula nĩwalũmĩlĩlye syama itano ila mbee wa ũnyuvani wa mwaka wa 2022 syaĩ nthĩnĩ wa Azimio na syatangaasa kũthamĩa Kenya Kwanza. Ĩtina wa ũnyuvani ũũ kũvikĩa oyu, iyaaĩsa kũtheew'a nzĩa ya kwĩkony'a na ngwatanĩo ĩĩ ya Kenya Kwanza, vala ũtalo wa ayumbe 14 syamanĩ ii ũtanatũmĩka masavunĩ ma ũtalo ũũ mweũ. I have not received any further communication from the Kenya Kwanza Coalition replacing the member for Kikuyu, the member for Kilifi, the member for South Mugirango, and the member for Marsabit County as their preferred leadership in the House. Similarly, I have not received any communication from the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party replacing the member for Suna East, the member for Kathiani, the member for Suba North, and the member for Embakasi West as their preferred leadership in the House. Consequently, the leadership of the House remains unchanged. Tumerudi sasa square one. Ayumbe ma Azimio nĩmaleana na ũtw'ĩo ũũ na nĩmevĩta kwosa nzĩa yonthe ya kĩ-mĩao no kana kwosa mwanya woo mbungenĩ kwĩanana na ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka aivũthĩĩsya ũtw'ĩo ũũ wa Spika Moses Wetangula. Nĩwaweta eĩkwatasya spika eĩka oou nĩkwĩthĩwa ũtongoi wa President William Ruto ũyĩsĩ kũatĩĩa mĩao. We very respectfully disagree. I will not go to the substance. But we very respectfully disagree with your communication. And as Azimio, we are going to take further action. That is how the law works. It is not necessarily popular, it's not necessarily likable, it is just the law. This is another ruling that will be taken to court for quashing, because it has all the contradictions of the constitution. It is even worse than the one that was quashed. This one. Parliament is not court of appeal. Parliament is parliament. We can only debate. You cannot do an appellate business in parliament. It can only be done by a five bench consisting five judges, a bench of five judges in the Court of Appeal. Parliament has turned itself now into a court of appeal where they can overthrow judgments of judges from the High Court. That has never happened anywhere in the Republic. Ũtw'ĩo ũũ yu wĩkĩa vinya nĩ mũsyaĩĩsya nesa na itho ĩkalĩku. In a headline of a few days ago, we saw the headline saying that the speaker is biased. Now today we've actually confirmed. Let us have sanity in the house. Let us respect the constitution. And more importantly, let us respect court orders. I would like to request the Speaker of the National Assembly to respect the court ruling. There is no going around the bush. If the court declared Azimio is the majority, let it be. We cannot live without respecting the court. That will be setting a very dangerous precedent. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Mwaka. Kuma syĩthĩĩtwe ikũsĩtwe myaka mingĩ mũvakanĩ wa kaũntĩ ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River, ene nthĩ ma Nũũ Mwingĩ ya Katĩ nĩmakwatie mbau ĩseso ya kaũntĩ ya Kitui ya kwaka isese nyanya mũvakanĩ ũũ nzikaĩonĩ sya ũtumany'a mũuo. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ aa nĩmaeleisye ũndũ nduuthĩ sietete wasyo wa mathayũ vala mawetie kwakwa kwa kĩsese kya volisi kĩsionĩ kĩĩ nĩkũũtetheesya mũno kũĩkĩĩthya mũuo. Lina. Ene nthĩ aa ma wodi ĩĩ ya Nũũ Mwingĩ ya Katĩ monena nĩmaelesya ũndũ methĩĩtwe mathĩnĩtwe nĩ aĩthi ma ngamĩla kĩsionĩ kĩĩ vala ngusanĩsyo ii ikũsĩte wasyo wa mathayũ maingĩ. Tunataka kusema wale watu wetu wamepotelea hapa na wamekufia hapa kwa jameni, ni wengi sana, na wale watu walifikiria hii mambo ya tupewe security, including our able MCA. Please, Mr. Saleh, wacha tuseme hata hatujui vile tunaweza washukuru. 1992 Komu ni casualty wa insecurity hapa. Babake waliuliwa pale watu saba. Na kutoka siku hiyo, siku hiyo shule ilifungwa Kamuluyuni. Ngamba. Na kama kungekuwa na security wetu tungekufa. Nĩmawete kwakwa kwa kĩsese kya volisi kĩsionĩ kĩĩ ta ũvũkyo kwoo, na ũla kwĩanana na ovisaa mũnene ovisinĩ wa ngavana Saleh Kitonga ũwetie serikali ĩĩ ya Kitui ta yakĩte isese thanthatũ katĩ wa nyanya mũvakanĩ ũũ wa kaũntĩ ya Kitui na ĩla mũtũi ya Tana River kĩthitonĩ kya ũtumany'a mũuo. Kuimarisha usalama katikati ya mpaka wetu wa Kitui na Tana River County. Kwa leo tumeleta contractor sita, wataanza ujenzi kesho, na tunatarajia kwa miezi kama 3 hivi, 4 hivi, kituo kiwe kimekamilika na polisi watakuwa hapa, kama vile tumefanya MOU na National Police Service, waweze kuweka usalama. Hiki kituo nimesema ni moja wa zile nane. This is the sixth to be constructed. Ĩtina wa mwako wa kĩsese kĩĩ kũthela, Saleh nũkũweta ngwatanĩonĩ ya kaũntĩ ĩĩ na serikali ya katĩ vakaetwe maovisaa ma ũsesei. Hakikisha mwananchi wa kawaida anafaidika. Na nataka nipongeze uongozi wa serikali ya kaunti, kwa sababu wengi wangesema mambo ya usalama ni mambo ya serikali kuu, lakini wao tuliweza kukaa na wao, tukakubaliana na wakasema tunaweza kuwasaidia kwa pande hii. So, ni shukurani sana Bwana Saleh na kutafikisha ujumbe kwa gavana, na tuzidi kushirikiana kwa sababu lengo letu ni mwananchi tu afaidi. One government approach is the way to go. Serikali kuu na serikali ya kaunti ziweze kushirikiana ili mwananchi wa kawaida aweze kufaidika, kwa sababu hatuna wananchi wawili, si ni huyo mmoja tu. Kwa hiyo mi sitakuwa mrefu. Nake MCA wa kĩsio kĩĩ Judith Wanza ũkũlya serikali kũĩkĩĩthya nĩyavetanga ngamĩla kĩsionĩ kĩĩ kya Nũũ, na ĩla kavindanĩ kala twĩtambũkĩte kĩsionĩ kĩĩ tũkũsĩĩe ndĩthya mbingĩ ya ngamĩla ii. Na nataka kusema kila mtu ajue, ile shule primary iko Kamuluyuni, mimi mwenyewe Nilitoa pesa zangu, nikaiandikisha. Na hiyo shule saa hizi hata imepewa cheti cha kufanya mtihani. Lakini nasikitika kusikia ngamia ziko wapi? Hapo. Hapo. Ukweli tũkwatana na mũndũ. Tutapambana na ACC wanu watakuja Koi. Ningetaka mnichunguzie na nijue ni bwenyenye gani, who is Ismail and who is he in this government of Kenya. Yes. Sababu nimesikia anatembea na pistol na anashtua watu wanu. Na ile nataka kusema kama hapa kuna chief ama sub chief na unashirikiana na wenye kunyanyasa watu wanu, count your days numbered. Kuma kwa Ngongo, wodinĩ ya Nuu Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina. Ekali ma wadi ya Mũlango ala methĩĩtwe maiteta kwa ĩvinda yĩasa kana maikwata maendeeo kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui yu nĩmaveva ĩtina wa ĩtinga kũtũmwa kĩsionĩ kĩĩ kwaĩlya malelũ. Ĩvindanĩ ya kũnenganwe kwa ĩtinga yĩĩ, ene nthĩ nĩmakũlya makontrakta ala manengetwe wĩa ũũ kũtwaĩĩsya ũndũ vaĩlĩte, maikũlya silikalĩ ya kaũntĩ kũthĩnĩkĩa mĩlati ĩla ĩngĩ ĩkwamĩte ya maendeeo. Onesmus. Ene nthĩ na ekali ma wodi ya Mũlango ĩla Kitui kya Katĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakwata ĩtinga kuma mũvĩanĩ wa malelũ silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩtina wa kumĩlya kĩoo kyoo wiki mũvĩtu vaa Mũtongoi TV mayenda maseũvĩswe malelũ na kũlalamĩka kwĩthĩa malelũ kĩsionĩ kĩu maithũkũma kwa nzĩa sya kĩvĩtũkĩthyo. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaumie ũkany'o ũũ kwĩ contractor w'onthe ũla ũkũnengwa wĩa wa kũseũvya lelũ wodinĩ ĩsu kũĩkĩĩthya nĩwathũkũma wĩa wake ũndũ vaĩlĩte. Ĩsa kũkwatĩanĩa na contractor kũthũkũma kĩndũ tũtekwenda. Kabisa. Syana ya kwitũ, ithyĩ nĩsĩ twĩsĩ ũndũ tũvimĩkĩte. Kwoou nĩtũkwenda contractor ũla ũkũka Kĩtũndũ ethĩe e serious. Nũndũ ithyĩ twĩ andũ twĩ serious na kĩla twendesya. Na itwĩthukĩĩsye ithyĩ ta twĩ ene nthĩ. Nũndũ vaa nĩvo kwitũ. Gavana, tũtũme andũ me serious tafadhali. Tũikwenda wĩa. Ĩĩ, mũndũ ũkwenda. Ĩngĩ nĩmongela kũweta kana makontrakta maingĩ manengwa wĩa methĩĩtwe maithũkũma vate BQ, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe mĩlati mingĩ wodinĩ ĩsu ĩthũkũmwa ũvĩtũkanu na ũndũ yaĩlĩte kũthũkũmwa, na mayĩsa kwĩtĩkĩla wĩa ũthũkũmwe wodinĩ ĩsu kwa kĩwango kĩla kĩtaĩlĩte. Mũno matukũ maingĩ, syana iũthi sukulu iyĩsĩla vaa kwa ua, lelũ wĩ mũthũku vyũ. Alimũ o namo nĩmeũtĩĩa mpaka kũka isukulu nũndũ aĩ nzĩa ndĩvo. Ĩbidi mathiũkĩe kwaasa na kũthiũkĩa ku kwaasa wĩthĩa saa syake syosomethya nithelile. Maiti kũu twĩkua na moko. Mũndũ awaĩa mũingo kũya, nũtũmangĩie mavĩsĩ makuanĩthye mũndũ ũsu tũmwingye ngalĩnĩ kana atwawe sivitalĩ. Na tũtũnga mũvea. Ona vo nĩmaweta kana contractor ala methĩĩtwe mainengwa wĩa wodinĩ ĩsu maithũkũmaa kĩtumbo kĩthyo, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe mĩlati mbingĩ ĩtamina ĩvinda ta ya myaka 2 kuma yaseũvw'a. Mew'ĩte nĩmeyũmbanĩtye kũtetheanĩsya na contractor wĩa wake kĩsionĩ kĩĩ no kana kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũmwa na mĩlati nĩ ya kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Twĩvoyaa o kwa ndaĩa nĩ kenda moko tũtemea lelũ matĩĩe BQ ũndũ vaĩlĩte, nĩ kenda ethĩwa kwĩna kũndũ kwĩ maliko alinde nesa ũndũ vaĩlĩte, lelũ ĩkasyoka ũthũka ĩngĩ. Kana mwasya ata? Nũndũ yu maliko ano motiwa, kwĩna thĩna ũkĩthĩa saa ila twĩ na mũthemba wa msiba, kana kĩndũ kyeethĩwa ta mbanga. Ivatũngamĩte, vai maiti ĩtonya ũvĩtĩlw'a vaa ĩtoto mũingo ũya yendete ũthikwa nũndũ vaingwa vandũ va kwĩsĩlw'a na ngalĩ. Nĩmatĩĩe ũndũ vaĩlĩte, malinde maliko aa ũndũ vaĩlĩte. Na nĩ tũkatũnga mũvea meka ũndũ vaĩlĩte. Ona wĩ o vo, ene nthĩ mew'ĩte kumana na kũthũka kwa malelũ wodinĩ, methĩĩtwe mailasimĩka kũkua maiti na moko ĩvinda ya mathiko nũndũ wa kũthũka kwa nzĩa, kĩndũ kĩla maweta kana kĩthĩĩtwe kĩimekĩa thĩnanĩ mũnene na kwenda contractor ũla wanengwa wĩa wa kũseũvya malelũ kĩsionĩ kĩĩ athũkũme wĩa wa kĩwango kĩla kyaĩlĩte no kana kũmetana na thĩna ũũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaũnti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩwendeka alikĩlĩĩle na kũĩkĩĩthya athũkũmi ala mathũkũmaa mĩũndanĩ ya mananasi ungu wa kambuni wa Del Monte kũya Oldonyo Sabuk Matũngũlũ mainaendeea kũthĩna ĩtina wa maovisa ma kanzũ kwĩthĩwa maisiĩĩa ngalĩ ila maimatwaa wĩanĩ kĩaonĩ kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaũnti ya Masakũ na ĩla ya Kiambu kwa kĩla meũweta ta methĩĩtwe meosa ilovia kũsyathũkĩa ene nthĩ mailasimĩka kũthi mũendo mũasa kwosea ngalĩ mũkĩlanĩlyonĩ wa kaũnti ĩsu ya Kiambu. Amwe ma ene nthĩ maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kwa ĩlungu ya mwei ũmwe nĩmethĩĩtwe mayĩsĩla ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa mĩtambũkĩle yoo na ĩngĩ kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ wa kũvithũkĩwa nĩ nguũ na mbiti, na mũno ala malikaa wĩanĩ ũtukũ mayumbũla kĩĩ kĩothothetwe nĩ maovisa asu ma kanzũ ala methĩĩtwe maivata ngalĩ isu kũkĩla kĩao lelũnĩ ũsu. Boniface. Nĩ nthĩ aya maelesya kana maendee nesa ĩla ĩvinda yũmũ, na mũno mũno ala mathũkũmaa na kambuni wa Del Monte, mawĩtata maendee na ĩkumbĩlwa nĩ mathĩna yĩla maendete kana kuma mawĩanĩ moo, kwĩthĩwa ngalĩ ila matũmĩa ilasimĩka kũtĩsya syalo syoo katĩkatĩ na kũmaumĩsya mũinganĩsyo kana ũtee wa kĩao kĩĩ kya ũsĩ wa Athi, na kwĩthĩwa na mĩisyo mingĩ ĩla mesĩlaa nzĩanĩ ta nguũ ila syĩ ũsĩnĩ ũyũ wa Athi, katĩ wa mathĩna angĩ. Tukiangalia kutoka hii mzozo wa barabara ulianza, maji ikaharibu barabara, tulipitia magumu. Sasa hatuamini kama wakati huu tena ambao barabara imekuwa sawa, County Council haitaki kuturuhusu magari ziingie, magari zinashikwa, unapata gari inakuja inasimama hii ng'ambo ingine ya Kiambu. Wamama wanatoka all the way from kwa Mwaura mguu, mtu anaweza shikwa, hata mtu unapata wakati kama huu kuna zile mikasa mingi, unaweza pata mama anaweza hijackiwa na wakora kwa barabara. Ĩso ve kĩveti o vaa mokĩte saa 10 sya ũtukũ, moka methĩa nguũ iia o vaa ũtee wa lelũ. Paati nũndũ manaĩ na kĩkundi, moosa mavia makũna nguũ. Nenda ũkũlya atĩĩ, mwenda mũndũ ũmwe akw'e nĩ kana wĩse ĩthĩa kaunti nĩmũka mũsembete? Maelesya kana vai na ũtheu kana kĩtumi kĩelesye nesa ĩũlũ wa mathĩna ala maendee nao mekumbĩla kana kũsiĩĩwa kwa ngalĩ ithi, na enda vethĩwe na ũmĩlu katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũmavetea thĩna ũyũ. Tene nĩtũnaĩ manalataw'a ndũnyũ o vu sokonĩ nĩ Del Monte, nũndũ mena mbasi ila makomboete sya contract. Lakini nĩvesie ũvika vandũ tũyaaĩw'a Del Monte mũthenya o na ũmwe yĩsĩte ĩw'a koti kana ĩyĩtw'a koti. Lakini nĩwĩsĩte ĩthĩa ve na mũisyo nũndũ mbesa ila meĩtw'a, ĩ kaunti ndĩũthambalala ĩkasya atĩĩ, twenda kĩna kuma vala ve Del Monte. Nyie mwene namatavisye Machakos County, namũtavya kĩla ngwenda. Ĩta Del Monte mesanĩ, ũmatavye wenda one, two, three, maũndũ aa nĩmo wenda meanĩw'e. Etha nĩ mbesa, ndũtonya asya ndũwenda mbesa, na nĩ mbesa ũtomatavya nĩ syana. Number two, kĩao kĩĩ wene vaa, kĩao kĩĩ tũnatũĩte vaa, tũyĩaĩa na mbũti vaya. Na athũkũmi asu manaĩaa na mbũti o kaunti ĩsu yĩ vau. Kaunti kĩla yeekie kĩnene nĩ kũthamya mbaria vu ĩkatwaa ĩũlũ. Ĩla mbaria wesie ĩthĩa kĩao nĩkyaomboka. Angĩ nĩmambĩĩe kũthama maisyoka Kiambu County nũndũ vai ũndũ mũndũ ũtonya kuma, makathamĩa makaiĩkala ku. Mũndũ akauma mũsyĩ wake akaiũthama ku. Nũndũ kũi ũndũ mũndũ ũtonya kuma vaa nginya maaũ akaenda ũvika Wamanĩ, Kĩtĩnĩ, kana kwa Mwaura nĩ kũasa. Tũkũlya what mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. O ĩngĩ nĩmaelesya kana nĩvatonyeka vakethĩwa vate na ngwatanĩo nzeo katĩkatĩ wa maovisa kĩvathũkany'o ma wosany'a wa koti kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũno mũno nthĩnĩ wa kĩsio kĩ kana kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Na andũ ala wene maikũna maũndũ asu, ti ta ve na coordination nzeo between county government ya Masakũ headquarters, ĩla ĩ Masakũ town, na vaa Matũngũlũ sub county, vala Ngula ũũngamĩĩte. Nĩtũ need kyeni kuma vala ve sub county administrator, kuma vala ve director wa revenue, director wa transport, mũthambalale mũtũtavye atĩĩ, kĩla mwenda nĩkyo kyaũ? County government ya Masakũ, vai ũndũ mwaĩsa kwona mũtonya kwĩkala nthĩ mũka dialogue na Del Monte. Mbasi isu ikatonya kũlika sokonĩ, ikosa andũ, nũndũ nĩ mũisyo kwa aingĩ. Honorable Wavinya Ndeti, wamama wanaamka saa 10:30. We don't see the meaning ya huyo, ya county council kuzuia mabasi kuingia kwa sababu tunahitaji usaidizi wako. Ebu tokezea. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ nĩĩvanĩĩwe kwambĩlĩĩlya kĩmanyĩsyo kĩ mwanya kya kũvundĩsya amũika ĩũlũ wa maũtũĩka ma kĩ ũmũnthĩ meũkonĩa mĩlati ya kĩw'ũ. Ũũ nĩ kwĩanana na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla waneena kavindanĩ kala wakomana na ene ianda kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya kĩw'ũ ovisinĩ kwake, vala waelesya kana ĩtambya yoo ya kũvingũa kwa kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩ kũtetheesya vanene amũika ma kaũntĩ ĩno kũete ũsũngĩo na thĩna, kana ũsũngĩo wa thĩna wa kĩw'ũ. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, elesye kana kwambĩĩw'a kwa kĩmanyĩsyo kyu nĩ KEWI me ngwatanĩo na silikalĩ ya nthĩ ya China vamwe na ĩla ya Kenya nĩ kũtetheesya vanene amũika ma kaũntĩ ya Masakũ kũmanya maũtũĩka ma kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na kũete maũsũngĩo ma thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ndũkũmbĩla isio syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno. In Africa. So them coming to Machakos County is good for us. We have welcomed them with both hands. We are going to give them land. We have even agreed to look at other institutions we have that are already built, that they can even come and start even the training of the youth quickly. That is a low-hanging fruit for them. So we welcome them in Machakos County, and we look forward to working with Kenya Water Institute. Here in Machakos County, we create a conducive environment, and we have made it very clear we are going to work very well in collaboration with the national government for the benefit of our people, and this is one of the benefits that we are going to get by having the Chinese and Kenya government coming to invest in Machakos County. For the youth, we really welcome the training from Kenya Water Institute on our youth. You know, the youth, we can say they are the majority now. And to a certain extent, they are more in this country, and the more we get institutions or trying to put them in areas that they can be able to enhance themselves in lives, and so be it. And we are very happy to have Kenya Water Institute now. They've even told us they are collaborating, they are training the youth. Yeah, they are saying they are already training the youth on some specific, they are training the youth for specific labor markets, labor market skills. And we as Machakos, we are saying it is a good idea. It's not just about Machakos, Lower Eastern Kenya, and we are also looking for East Africa and Africa also coming to train here. This is a game changer for not Kenya, but Africa also. So welcome to Machakos County, and let us work together to ensure that we empower our young people. Aa nĩ amwe ma maovisa anene kuma kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Water Institute ala maweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata masomo ala maĩlĩte na kũtetheesya kaũnti ya Masakũ nthĩnĩ wa mathĩna me kĩvathũkany'o meũkonĩa kĩw'ũ. Kenya Water Institute, it's a parastatal of the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. We are here today to forge a collaboration of starting a training center here on modern ways of water conservation, which is a sponsored program under the China government. And I can say we are ready to go now. We are happy to report that Machakos County, led by Her Excellency the Governor, they have agreed to give us good land, sizable land, where we're going to set up that campus. It's a modern campus that's going to transform the area in terms of training our people on modern ways of water conservation, rainwater harvesting, and irrigation. Ũu ũũka ĩvindanĩ yĩla kũendee na ũkũsĩ wa ũalyũku wa nzeve, isio mbingĩ siendee na ũkũsĩ wa ũnyivu wa kĩw'ũ, kũu ene nthĩ maendee na ũthuthw'a matũmĩe nzĩa sya matukũ aa sya ũketha kĩw'ũ mavindanĩ ala kweethĩwa na mbua. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Dan Mwongela kuma kaũntinĩ ya Masakũ nĩmotũnenga mwanya wa kwamba kũveva vaini na nĩtũkĩte ĩngĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Nĩtwasyoka. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo o ũndũ ũmwe na ovisi wa MCA wa wadi ya Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka nĩyanengeleelya ene nthĩ ma ũtũi wa Kĩsiki Ndalani Yatta mũlati wa ndovoi ya kĩw'ũ ĩla yĩthĩĩtwe yĩ mbanangĩku kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 10 ĩtina wa kũseũvw'a. Nĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ director mũnene nthĩnĩ wa ũngamĩi wa kĩw'ũ kya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Engineer Stephen Ndwĩki, ũla aineenea kyathĩnĩ kĩĩ wamenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩlati ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kũĩkĩĩthya nĩmakwata mbau silikalĩ ĩsu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Naomba tutulie. Nĩ walany'o ũla wĩthĩĩtwe ũkwetwe mbau nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla ovisi wa MCA wa vaa Ndalani Francis Kyalo Kĩtaka, o vamwe na ĩkundi ya JICA na yĩla ya Food Fix. Na vala kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũlati ũyo wamina na ũnengeleelw'a ene nthĩ. Mũradi ũyũ wĩthĩwa ũimandainĩwa nĩ timu yĩtawa Food Fix, na mena contract na JICA na kaunti ya myaka 5, nĩ kana twambe kũisya ũndũ metha meĩkaa na kana nĩmeka yu mũtũtavya. Na yatwĩa mũradi waetha na problem kana wetha mathĩna maĩle kũũsolve na matukũ 2 mate mavĩtu. Nĩtwĩsĩ mĩradi ĩvalũkaa tondũ ndwavalũkĩte ĩvinda yasa. Amwe ĩkala mwĩthĩ nĩwe kĩw'ũ, lakini yu mwĩna kĩw'ũ. Naweza sema ni hiyo shule ya Kisiki. Hiyo shule iko na watoto karibu 650, na kila mtoto alikuwa anabeba maji kibuyu, na watoto wengine ni wa miaka 5, na kila mtoto ni lazima abebe maji. Saa hii tunaongea, hakuna mtoto anatoka nyumbani na maji. Maji iko pale ya kutosha, ya kunywa, ya kujenga. Hata tumeanza miradi ya kupanda mboga kidogo kidogo, si mmeona? Nĩ ndovoi ĩla yĩthĩĩtwe ĩ mbanangĩku kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 10, na vala ene nthĩ meweta manalasimĩka kũlatya kĩw'ũ vaasa nginya ũsĩnĩ wa Thĩka. Nyinyi ni vizuri sana muliona mtuletee maji. Si tulikuwa tuna shida mingi sana. Hata kuchota ni Thika. Kule kwingine ni hapa kwa mto. Hii maji ni chafu, hatuwezi itumia. Kwa serikali, tunaangalia gavana Wavinya amesaidia na Kitaka. Haya. Ile ingine ni wenye watakuwa wakitumia hiyo maji. Mkitumia maji, sisi, hata sisi huko hatuna. Tusaidieni. Tuko huko kwa mlima, tuko na shida. Tusaidieni tafadhali. Kama kutakuwa na mradi ingine, mtuletee. Kwa hivyo kile sasa tunaomba ni wale ambao hawajapata maji, sasa kama wale watu wa ng'ambo ile ingine, hata hao wafanye nini? Wapate maji. Kwa vile sasa hata tukianza kutumia maji tutakuwa tunafurahia. Hata ningeuliza hivi, kila mtu apewe, aingiziwe maji kwa boma la. Si ati tutakuwa tunapanda vitu, lakini naweza panda sukuma wapi? Hapo kwa nyumba. Naweza tumia hiyo maji na itanisaidia. Mitungi itoke kwa nini? Kwa hivyo tumeona hao wametusaidia kwa sababu mitungi tumetoa wapi? Watu wamechoka. Aitongoesya ĩseso yĩĩ, director mũnene wa ũngamĩi wa kĩw'ũ kya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Engineer Stephen Ndwĩki, nĩwamena ene nthĩ kũsũvĩa mĩlati ya silikalĩ na ĩngĩ kũĩkĩĩthya nĩmakwata mbau silikalĩ ĩsu nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo. Ĩla tũthomũkũlya wananchi, nĩ kana mũ support serikali ya county government ĩla ĩtongoew'e nĩ Ngavana Wavinya, nĩtũsũvĩe mũradi. Woona mũndũ ũkwananga, ndũkasye Food Fix nĩmo makamendeiniaa, kwona wanangĩka ndwĩ na ũndũ. Mwoona mũndũ ũkwananga, ta nzama, vaĩ vena nzama. Nzama ĩna jukumu ya kũ make sure kana mũradi ndwanangwa nĩ mũndũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Koti ya ĩũlũ nĩyaũngamya mawalyũku ma ũtongoi sukulunĩ wa mũsingi wa Gatoto, ũla wĩ mũtaanĩ wa Kĩsaki wa Mũkuru kwa Reuben Mbakasi ya ĩũlũ, ũla wĩthĩĩtwe ungu wa silikalĩ nene kuma mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ. Mũsili wa makoani Justice Bahati Mwamuye nĩwaweta kana sukulu ũũ nĩwaĩlĩte kũendeea kwĩthĩwa mokonĩ ma ũtongoi mũkũũ na wa myaka mingĩ wa bodi ya sukulu ĩĩ, ateo alũlũmĩĩlye mwalimũ mũnene ũla ũnaetiwe sukulunĩ ũũ mũvingũonĩ wa mwei wa mbee aendeea na wĩa nginya ĩla ũtw'ĩo wa mũthya ũkanenganwe nĩ koti matukũ 5 mwei wa katano mwakanĩ ũũ. Nduthi nĩsyekũmbĩle sukulunĩ ũũ ĩvindanĩ ya mũvingo wa tamu wa mbee, vala mũũngamĩi wa bodi wa kwĩthiwe nza nĩ maovisa ma ũseseei na ala ma kĩsomo maiweta ĩĩ nĩ sukulu ya silikalĩ. Atongoi asakũe nĩmendeka kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mookĩlwe nĩ ene nthĩ, mũno mũno amũika, vate kũmatĩsya kwa kũmasikata kũla kwĩ maovisa ma isalũ ĩla ene nthĩ meethĩwa maithi ũvathũkanu na mũũngamo wa ateti aa. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ ũmwe wa atongoi ma amũika kuma Yatta, Peter Mũnyao, aiweta kũmasikata mĩvĩanĩ ya volisi ta nzĩa ya kũmavũthĩĩsya nĩ kana makwatwe nĩ wia maeke kũtetea aki syoo. No ũseo tũkethukĩĩw'a, nũndũ anene mambĩĩsye ndo ũtũmĩa volisi nĩ kenda mailitimĩte andũ ma naĩ. Ĩla youth ma raise concern syoo, no ũseo ta mũtongoi akakũna simũ, aketa andũ, akamakũlya, "Yo mwĩasasya ata?" Lakini aamũa twĩsĩle vu vathũku, tũyĩsa ũkwata ũsũngĩo, nũndũ twĩthĩĩtwe na maũndũ maingĩ mũno me affect andũ ma mũika. Nĩtwĩthĩĩtwe na syĩndũ mbingĩ andũ ma mũika mesĩle through, na nĩtwonete, na nĩtũnonie maandamano maneekĩkie o mĩtũkĩ vaa Matuu, na syĩndũ isu syaĩthwa syĩkĩka. Ũu no ũseo atongoi maitũ ĩla madifa na andũ ma mũika, makameta na makamethukĩĩsya. Kĩla ĩndĩ no kũlya atongoi maitũ ala tũsakũĩte, o na ala maendee na kwenda ivĩla, ĩla wakosana na mũika, wĩthaa wakosana na generation ĩla yũkĩte. Kĩla twaĩlĩte ũmũkũlya, twĩmũkũlya kwa ndaĩa, twekane na kiburi ta atongoi. Tũke nthĩ, twĩthukĩanĩsye ithyonthe, nĩ kenda tũvange maũndũ maitũ ma isio sitũ, na maũndũ onthe maketha maendee na mbee. Tũsisye, at least, ĩla woona mũndũ wavĩtũkana naku ta mũtongoi, mwĩte, mwĩkale nthĩ, ũmũkũlye, so and so, thĩna wĩlikĩla va? Nĩ kenda tũsisye, ĩ, yo ĩ thĩna ũũ ũlikĩla va, nĩ kwĩtha ve na thĩna mwaũ? Nĩ kenda tũseũvye maũndũ maitũ ma ũtongoi na twĩseũvya nthĩ yitũ ya Yatta. Kũthi station, kana kũthi kwa DCI, ĩsu tiyo solution ya ũmina mathĩna ala me na amũika kana ene nthĩ ma Yatta. In abroad, nthĩ yonthe. Kĩla tũũkũlya, wakwatĩkana thĩna kana mwetha na mathĩna maitũ, tũikatwae vaa station, nũndũ station tiyo yatumie tũka, ĩla twaendaa kũna siasa na tũikũla mũnengae kura atongoi. Tũyaathi station. Twookie ground, wĩnyivĩtye, weetya kura, wanewa, na andũ metha na mũyo mwingĩ nĩkwĩtha wasindie. Kĩla kĩvo, ĩtethya andũ ũndũ wameta ũkamatethya. Mũnene wa maminista Musalia wa Mudavadi easya kana ĩlembeta ya Africa nĩyĩkwenda ũtongoi mũseo, na nĩkyo nthĩ ya Kenya ĩnongamisye Raila Odinga kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ũmwe wa nthĩ sya Africa. Mudavadi easya kana nĩ ĩvinda yĩna maũndũ mekwenda kũthĩnĩkĩwa mũno, na kĩtumi nĩ kĩu ũmbano wa AU Summit ũla ũtwaĩw'e nthĩ ya Ethiopia ndwaĩlĩte kũthela vatakwatĩkanĩte mũsindi wa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa AU. I would like to take this opportunity This is an extremely critical moment for Africa because There are very, very urgent issues to be dealt with. The crisis in DRC, the crisis in the Sahel region, the hotspots that we are seeing in other parts of the continent require urgent attention. And therefore, it is absolutely essential that the outcome of this summit produces the renewed leadership, the new leadership for the African Union Commission. It would be very unfortunate if this summit ended without a conclusion on the electoral process. We have urgent matters, critical matters as a continent, and therefore firm leadership is needed. And this is why Kenya has presented the candidature of Raila Amolo Odinga. We need a strong voice in this moment. We need a Pan-Africanist who can talk and engage at the very high level with the various leaders in the conflict-prone zones. So peace and security is a top priority.